Helo a chroeso i'n myfyrdod diweddara ni yma o Eglwys Gymraeg Canol Llundain. A very warm welcome to you all who are joining us for this, our latest weekly bilingual meditation from the Welsh Church of Central London. We start as usual with a brief word of prayer in Welsh to begin with, followed by English. Cydweddïwn, let us pray. Anfeidrol Dduw, diolchwn am y sicrwydd sydd gennym dy fod gyda ni'n wastadol. Ynot ti y cawn gymorth a nerth mewn adegau o drafferth. A beth bynnag a wynebwn y byddi yno yn ymestyn tuag atom mewn trugaredd a chariad. Almighty God, we thank you for the assurance we have that you are always with us. In you we find help and strength in times of trouble. And whatever we face, you will always be there, reaching out to us in mercy and love. Amen. Felly, at eiriau o 1 Pedr, pennod 1, adnod 8. Yr ydych yn ei garu ef, er na welsoch mohono. You love him, although you have not seen him. 1 Peter chapter 1 verse 8. Before lockdown period, during our midweek services on a Wednesday here at Eglwys Gymraeg Canol Llundain, we'd been looking at the Apostle Peter and noted on more than one occasion how he was a man who'd been through the mill, as the saying goes. He'd had his thrills and spills, his highs and his lows. Roedd e'n profi profiadau pen y mynydd, fel y'n ni'n gweud, ond yn gallu bod yng ngwaelodion y dyffryn islaw hefyd. Roedd yn sant ac yn bechadur, a saint and a sinner, yn gymysg oll i gyd, fel mae Waldo yn dweud yn un o'i gerddi. But as he looks back on everything, we hear him say, "Jesus is someone precious to me personally." And says to us all, "You love him although you have not seen him." Ac yn debyg i Bedr, ry'n ni hefyd wedi cael ein ups and downs, dwi'n siŵr. Y dyddiau da a'r dyddiau drwg, ond gobeithio gallwn ni ddweud heddiw yr ydym yn ei garu ef er na welsom mohono. There are two kinds of basic knowledge in life: the knowledge we gain from what we hear or what we read, and then there's the knowledge that we gain from actual experience, personal experience, o brofiad personol. Dwi'n cofio pan o'n i'n neud teacher training, ymarfer dysgu yn Aberystwyth, roedd hyd yn oed y darlithwyr yn cyfadde gallwch chi ddarllen llyfrau di-ri a sgrifennu traethodau hirfaith ar egwyddorion addysg a dulliau dysgu ac yn y blaen. Ond does dim byd i gymharu â phrofiad personol, uniongyrchol o flaen y dosbarth. Dwi'n siŵr bod pob athro neu athrawes yn cytuno gyda hynny. That's the best knowledge of all, the personal kind. So, Peter speaks out of personal experience when he says, "Jesus is precious to me." And all who have had that experience of him can also testify, "I love him although I have not seen him." Aeth yr apostolion i gyd at eu marwolaeth yn adrodd hanes Iesu. Safodd Paul o flaen brenhinoedd ac ymerawdwyr a chaethweision hefyd gan sôn am ei dröedigaeth. Roedd Iesu yn golygu popeth iddo. A doedd dim amheuaeth ganddo. Roedd rhaid iddo ddatgan y peth o flaen pawb a phob un. If Jesus means anything to us, we too should always be telling the old, old story of Jesus and his love. Pam mae Iesu yn golygu cymaint i mi yn bersonol, gwedwch? Wel, gallaf ond siarad o brofiad i chi heddiw. Jesus means so much to me personally because of what he's done for me in the past. Y ffaith syml, canolog, sylfaenol, ei fod wedi marw drosof. Yn fy lle i, mae hynny'n ddigon o reswm yn ei hunan. The very fact that he died for me personally. I could bring this sermon to a close with those very words. Perhaps some might be pleased and relieved, but I will go on to say a little more. Aeth i'r groes a dioddef marwolaeth erchyll er fy mwyn i, am iddo fynd i Galfari, medde Elfed yn un o'i emynau, mae'n rhaid coroni'r Iesu. Now, I've mentioned on more than one occasion in my sermons the heroic act of Nancy Williams, the dinner lady at Aberfan. Dyma fel mae disgrifiodd Karen Morgan, un o'r merched cafodd ei hachub gan Nancy, beth ddigwyddodd ar y diwrnod erchyll, erchyll hwnnw. "Five of us children," says Karen Morgan in her account, "five of us children had gone to pay the dinner lady, Nancy Williams, our money in the corridor. At the other end of the hall, glass and bricks started coming down the corridor from the headmistress's room. And Nancy, the dinner lady, jumped on top of us. The wall more or less pushed us all together, and she took the full impact. The five children were found alive, trapped beneath the body of Nancy Williams, the dinner lady. 'It's only down to Nancy that I'm here today,' says Karen Morgan. 'I'll never be able to thank her enough for saving us.'" Nawr, un enghraifft yw honno, mae'n fyw ac yn erchyll yn ein meddyliau ni, yn enwedig yng Nghymru. Ond un enghraifft yw honno er mor ddewr o aberth ddynol yn y byd hwn. Mae aberth Iesu ar raddfa llawer, llawer yn fwy hyd yn oed, a llawer mwy pellgyrhaeddol na hynny. He also in the past led me to realise how much I need him in my life and how empty and lost I'd be without him. Fe sydd wedi f'arwain i sylweddoli hynny ac i gydnabod cymaint fy nibyniaeth i arno am nerth ac arweiniad yn fy mywyd. And not only what he's done in the past, but he means so much to me because of what he's doing now, in the present. Cymorth hawdd ei gael mewn cyfyngder. A very present help in trouble. He's my help when I'm tempted to fall. And when I do actually fall into temptation, as we all do from time to time, nac arwain ni i brofedigaeth yw'r geiriau ni'n adrodd neu'n canu ym mhob oedfa gyhoeddus bron, yndyfe? "Lead us not into temptation." But so often when temptation comes our way in so many different forms and guises, we don't cry out for help, and that's the very time that we do falter and fall. Mae e hefyd yn rhoi gobaith i mi yn y presennol. He gives me hope in the present time, hope in the here and now. Dyna chi berson diflas yw'r person hwnnw heb obaith, yndyfe? That's an awful, awful state to be in. A person without any hope, nothing today and even less tomorrow. Mae Iesu yn rhoi gobaith i mi heddiw, ac wrth edrych ymlaen at yfory hefyd. "Saif ein gobaith yn yr Iesu," meddai Vernon Lewis yn un o'i emynau, "llawenhawn, drwyddo cawn holl adnoddau Duw yn llawn." Which leads me to my final point, and I'm sure you've gone before me, perhaps in your own mind and thoughts. He means so much to me because of what he's going to do in the future. Ie, pe rodiwn hyd yn oed yng nglyn cysgod angau, fel mae'r salmydd yn dweud, nid ofnaf niwed, canys yr wyt ti gyda mi. Dy wialen a'th ffon a'm cysurant. We read these words in Romans chapter 8: "There is therefore now no condemnation to them which are in Christ Jesus." When a criminal faces the court and the judge and the jury, They fear the consequences, some at least, especially if they're, they're guilty. But there's such a thing as, a, as an out-of-court settlement, isn't there? Where an arrangement is made between two parties. Ac mae'r fath gytundeb neu gyfamod, fel y'n ni'n darllen amdano yn y Beibl, mae'r fath gyfamod wedi wneud rhyngom ni a Duw ym mherson Iesu Grist ei hun. We deserve nothing more than and nothing but condemnation and the full wrath of the law. But thanks be to God, we have a Saviour who's paid the price for us. Fe dalwyd iawn. Do, fe dalwyd iawn nes clirio llyfrau'r nef yn llawn. Heb ofyn dim i mi. Er gogoniant i'w enw. Amen.